Mi kan taki tak atap differenti tori no de hervorming even presi, change even presi. Ook toe naar belastingen en ook toe naar douane. Na belasting no de uneluku nomo sawekari low hanging fruits dat want taki desandi i kan tek makriki a belasting die i kan tek makkelijk. Maar we lukken ook toe no de futjawan kenki kong na ina herorganisatie. Versterking sobong mek den sistema kom chimoro tranga mek de woro komoro boom. En a versterking anososo intern, anososo inoso den sandelijk internet sani IT enzovoorts. Because if you want een organisatie fimos komoro boom, amus draai moro boom, dan a wetgeving zij zet potnen tapu ook toe mus komoro boom. En dan gaat dat hoe de bezig intern no de. Ja, luku in een richting voor belastingen, want de sansa we chino no de was de sandi egwenti epsa. Maar was zoveel geld verdiende uit olie. Allerlei sto bij opvoeren inkomsten begin behandel a belastingen op stiefmoederlijk sobong en bij behandel wan boom fasi no was man bij draai luku wan joisti fasi commit a belastingen. Tobe verdient boom voor money uit olie, uit go-to en before ook to bauxiet. Dan uneben ap novo aandacht, uneben luku tumsi betere dat den trafasi van ook to belasting bekan kona inse. En desan dat ook to bekan tja boom voor kona inse. De natuurlijke hulpbronnen, sa abi. Den dat die fluctueert, dat want taki den prijs kring, te den prijs na grondtapu hei, maar de prijs ook toe is saka. De alasei, de prijs is saka. Dat de inkomsten voeren ook toe, sa de minder zo fasi. Maar if we hebben de inkomsten uit de trasani, sami karna fesi, de san de moro duurzaam, dat we saptak ook toe, te anegotum si boom, toch u apwang fasi van money ekona insei na belasting, tapwang constant fasi. Overbrug.